kungcono ukuba sendlini kaSomandla. Kungcono to be in the house of my God. Ude abeke statement athi kungcono to be a doorkeeper in the house of my God than to become a prominent person in the house of the wicked. The house of my God etemnyango uzama ukubonisa the lowest position in the church. Ukuba semnyango ungaziwa ube yinonentity kungcono kunoba ube phambili endlini yabangendawo. Kungcono uba ungena umuntu osezantsi nonganakwanga no insignificant kodwa usendlini kaThixo kunoba ube sisikhulu kodwa ungaphandle kwendlu kaSomandla. Bazalwane icala kuphela eyenza upresident aguqe. Zonke indawo upresident ufike ngenyawo kodwa kusecaweni kuphela apha xa ifika ngosimguqisa guqe kuba icawe kuphela which is a point of contact izulu nabantu icawe that God has placed ukuba xa ifuna ukuthetha nabantu bakhe xa ifuna ukulungisa abantu bakhe makathethe nabo ecaweni. Ndifuna ukuthi ngebemezeni namhlanje need take me to church no matter how poor I am, no matter how sick I am, noba ndinezono ndinyukunyuku ziyeke izono zam kodwa ndise. Icawe ilunge sekukhona abayingcolisayo. Icawe ilunge sekukhona abatsotsayo basidlisa inunu kodwa icawe isalungile yona. Ilunge icawe sekukhona abayisebenzisayo to enrich themselves. Ilunge icawe sekukhona abayisebenzisayo uba baziphakamise bona but icawe yona isamile ilungile. Kuba zikhona izikolo ezingo-fly by night ezisitsotsileyo kodwa khange siyeke i-education sishiye zona saqhubeka nesikolo. Injalo ke icawe mhlawumbe waqhubeka ecaweni zange uqhutywe icawe waqhutywa ngabantu. Ndiyakucela mntakwethu buyele ecaweni. Church is still a better place. Bheka nezikhulu xa zingcwatywa zidinga icawe. Zidinga icawe. Nezikhulu noba ziyangcwatywa zidinga icawe. Because icawe ekwazi ukwenza imisebenzi engazi ukwenziwa zi-institutions zalapha emhlabeni. That is why necawe ingayifumani funding kurhulumente kuba yona icawe akuyiye lapha emhlabeni ayiphili ngestatutes zalapha emhlabeni. Kungcono to spend a day in the house of my God is better than 1,000 days in the house of the wicked. Masame